Rumannan, laga nos ban ba nos kabes pa nos ban den un palabra di orashon. Poderoso Tata ku ta weltura di shelu, alabá sea bo nòmber ora i pa semper. Señor Dios, den momentunan aki nos ta bai drenta den bo palabra, mi ta pidi bo pa bo Spiritu Santu por tuma kòntròl, pèrmití ku tur lokual ku mi papia awenochi ta pa honra i gloria di bo santu nòmber. Prepará kurasonnan pa por risibí bo palabra, ta nos pidimentu i rogamentu den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Mi tin ku bisa ku na momentu ku mi a risibí e mensahe aki, Mi di wou, Señor, tene misericordia. Titulo di e mensahe di awenochi ta, E peliger di ta hopi ocupa den e obra di Dios. Nos ta ei? E peliger di ta hopi ocupa den e obra di Dios. Lo bo ta puntra bo mes awenochi, Dikon ta peliger pa ta okupá den kosnan di Dios? No ta bèrdat? Nos ta puntra esei awenochi, tòg? Nos ta puntra nos mes awenochi, Dikon ta peliger pa ta okupá den kosnan di Dios? Sí? Tin hende ta puntra nan mes esei? Sí, tòg? Bo ta puntra bo mes, Kisas no ta un privilegio pa ta okupá den kosnan di Dios? Sí, mi rumannan, ta un privilegio, pero laga nos ban para ketu awe na e título di nos mensahe. E palabra di, no, promé laga mi kuminsá asina aki, laga mi hasi introdukshon asina aki. Den Marko seis nos ta kòrda ku e disipelnan tabata okupá hasiendo e trabou pa Dios. I un dado momento den versíkulo seis, versíkulo 30 te ku 32, e ta bisa e apòstelnan a regresá serka Hesus despues ku nan a kaba di hasi e trabou, e obra di Dios. I a kont'é tur lokual ku nan a hasi i loke nan a siña e hendenan. Komo tabata tin hopi hende ta kana bai bin, Hesus ku su disipelnan ni sikiera a haña chèns pa kome. Dor ku nan tabata asina bezig, rumannan, nan no a haña chèns ni di sosegá ni kome. P'esei Hesus a bisa e disipelnan, Ban un lugá solitario, kaminda nos por sosegá un poko. I nan so a sali ku boto pa un lugá solitario. Esei ta den Marko seis, 30 te ku 32. Interesante ta e lès ku Hesus ta transmití atraves di e palabranan aki pa ku e disipelnan. Ta okupá rumannan a tuma kòntròl di mundu. Ta okupá a tuma kòntròl di nos bida. No ta bèrdat? Nos ta asina okupá. Nos tin un kreyensha den nos ku mas okupá nos ta, mas respetá nos lo bira. Okupashon a bira un indikadó di nos diligensha i zelo pa hasi bon i bai dilanti. Pero miéntras nos ta okupá pa gana e pan di kada dia, nos a lubidá pa biba i disfrutá di bida. Ki un tragedia! Kisas mas tragedia ta e peliger sutil ku hopi siguidó dediká di Kristu a adaptá, un mentalidat di ta hopi okupá pa Dios. Hopi bia nos ta hasi esakinan pa e mihó posibel rasonnan. Nos sabi ku e tempu riba kara dje tera aki ta kòrtiku. Nos ke hasi mas tantu ku ta posibel p'e. P'esei nos ta lucha pa ta okupá. Nos kier ta bon mayordomonan di nos tempu i talentonan. Nos ta sinti nos bon pa ta okupá pa Dios i tin biaha nos ta pensa ku Dios lo rekompensá nos pasobra nos ta hopi okupá p'e. Sin paga tinu, mi rumannan, ku den tur nos okupashon pa Dios, nos a pèrdè nos konekshon bibu ku nos Redentor. M'a bib'é. Sabbat school, bo ta bay trece un programa. Henter e siman ey, bo ta bezig cu e programa ey. Bo ta lanta mainta haci oracion, pero bo ta pidi Dios duna bo sabiduria, duna bo inteligencia pa bo por traha riba e programa ey. Bo ta bezig cu versiculonan mainta trempan, pero di e programa ey, cuanto momento bo mes a pasa den conexion cu Dios? Bo ke subi kulpito trese un programa i bo mes no ta tin konekshon ku Dios durante di siman. Ruman, ta kosnan ku nos tur ta pasa den. Tin bia nos ta kere ku nos ta holy holy, santu santu, pero ta kosnan ku nos ta biba tur dia di nobo. Nos ta deskuidá nos bida spiritual i ta di focus i ta okupá den e kosnan di Dios. Nos ta okupá ku e kosnan di Dios, pero nos no ta okupá ku Dios. Peliger. Nos ta hasiendo kosnan bon pa kustumber, no den e poder di Spiritu Santu. I mas okupá nos bira, mas nos ta konsiderá nos mes ku nos ta den liña ku Dios su propósito. Ta ocupa ta bira e bida nobo, e norma nobo di nos. Nos ta asina ocupa glorificando con ocupa nos ta cu nos ta perde e momentonan den bida cualnan ta realmente importante. Na momento cu bo ta haci algo den e obra di Dios, bo ta sinti goso, no ta berdad? Bo ke hasi ora ku ora mas p'e, bo ta sinti goso. No ta bèrdat? Nos ta eksperensh'é? Sí, tòg? Pero e goso ku bo ta sinti ei ta e goso realmente di Dios? Òf un goso pa impreshoná esnan rondó di nos? Pens'é, mi rumannan. E goso realmente ku bo ta sinti ta e goso di Dios? Òf ta e goso p'e ruman ei bin bisa bo mañan bo programa tabata bon, bo sermon tabata bon? Pens'é. Nos no mester hasi nada den e bida aki obligá, nin pa komplasé òf show niun hende. Nada pa impreshoná hende. Mi ta usa Sharella su nòmber. Sharella a pidi mi pa mi funshoná komo su asistente. Pero mi mes ta lider di Sabbatschool, mi mes ta den tim di diakonesa i mi mes ta lider di Hogar i Famia. Mi sa bon bon Ta kua ta tur e enkargonan ku mi tin den e diferente puestonan aki. Pasobra for di ora mi tuma nan, mi sa bon bon kiko nan ta. Pero mi mi sa bon bon kiko ta tur e enkargonan ku mi tin ku tuma den e diferente puestonan aki. Pero mi ta aseptá e puesto aki? Djis pa komplasé Sharella. Peliger, mi ruman. Lo bo descuida den un di nan sigur. Sigur sigur lo bo descuida den un di nan. Sea ta bo hogar, bo salú, bo bida social of bo bida spiritual. Bo por maneha tur. Lo bo descuida den un di nan sigur. Bo no por handle tur na e forma korekto. Òf bo ta ña bo tin ku tuma e desishon di zòrg pa tur e puestonan aki kana bon i abo mes lo muri spiritualmente. Bo sa kiko ta duru? Manera mi a kabi bisa hoy, bezig ku kosnan di Dios i no ta bezig ku Dios. Bo sa kiko ta peliger? Traha hopi aña den e obra di Dios sin nunka tabata tin konekshon ku Dios. Peliger ta okupá bo mes. Den e obra di Dios i deskuidá bo salú tantu físikamente, mentalmente i emoshonalmente. Nos tin ku sosegá nos kurpa. Nos mester hasié. Nos tin ku atministrá nos kurpa korektamente. Bo por bisa nò, mi ruman. No ta un krímen pa bisa nò. Bo tin mag di bisa nò. Abo konosé bo bida. Abo konosé bo salú. Abo sa den ki kondishon bo bida spiritual ta. Bo por bisa nò. Ora nos ta hopi okupá, nos ta garna nos vitalidat spiritual. Hasi purá ta enemigu di kualke relashon di amor, espeshalmente nos relashon ku e Dios bibu di Skritura. Amor ta demandá e atenshon di tempu sin hansha. Mi ta bolbe bisa, nos kada unu tin deber di sosegá. Nos ta di maravia ku e Dios di Skritura vários bia ta yama nos pa para ketu pa tuma un pousa, pa wak kiko e lo por hasi pa su pueblo. Por ehèmpel, den Dos Krónikanan 20 17 i tambe Salmo 37 7, Dios ta enkurashá su yunan pa stòp di ta purá. E sabi kon lié nos ta pèrdè e bista di ta trosí den e wawarú di aktividatnan humano. Dios konosé nos kada un. E sa kon lié nos por kai den e wawarú ei. Un di e puntonan di bista mas bunita di e peliger di ta konstantemente okupá pa Dios, nos ta haña esei ora ku Hesus a tuma e libertat den su mes ministerio pa drumi sosegá. Ellen G. White den un forma bunita ta kapta e aspekto importante aki di su ministerio ku su disipelnan. Nan ta pone alma i kurpa den tra pa e hendenan, i esaki tabata kabando ku nan forsa físiko i mental. E tabata nan deber pa nan por a sosegá. Hopi okupashon ta machiká nos vigor i efektividat spiritual. Purá ta e gran enemigu di nos amor pa Dios. Na lugá di añadí mas kosnan di hasi riba nos kalènder, laga nos intenshonalmente redusí esaki i traha lugá pa un momentu trankil, relahá ku nos Kreador i Salbador, kual lo vigorisá e alma. Mi ta sirbi Dios di henter mi kurason. Mi no ta sirbi Dios pa mi komplasé niun hende. Mi no ta sirbi Dios pa mi show off pa niun hende. Pasobra ta yega un dia ku mi tin ku duna kuenta i rason na Dios. Ta yega un dia ku mi tin ku para kara a kara i duna kuenta i rason na mi Señor. Ta p'esei si mi ta hasi e trabou, mi ta hasié di kurason. I si ta un puesto mi por atendé kuné, e mi ta atendé kuné. Pa mi por atendé kuné di henter mi kurason. Paso pa ami por para trese algu pa otro, mi mes mester ta bon ku Dios. Si bo no ta bon ku Dios, bo no por para trese nada, mi ruman. Bo ta heridá un pueblo. Rumannan, laga nos studia, laga nos biba un bida ankrá, un bida kaminda nos ta dependé kompletamente riba nos Señor. E tempu ta serka, mi rumannan. No ta tempu mas pa hasi wega. Ta tempu, no, pa nos konekshon ku Dios ta mas fuerte ku nunka. Biba riba rudia, rumannan, kere mi, biba riba rudia. Studia bo Palabra. Tuma bo salbashon na serio. Nos ta bibando den e último tempu. No tin tempu mas pa nos hasi wega riba e kara dje tera aki. Mi no ta hasi e kosnan di iglesia djis pa un kustumber. Mi ta hasié pa obedensha. Manera e Palabra di Dios ta bisa, obedensha ta mas ku sakrifisio. Mi ta hasié pasobra mi ta obedesé e Palabra di Dios. Mi ta hasié pasobra mi sa kiko Dios a hasi pa mi riba e krus di Kalvario. P'esei mi ta hasié. Mi no ta djis hasié pa hasié pa bisa ku mi a hasi. Pasobra na final atrobe mi ta bisa, Nos tin ku para duna kuenta i rason na Dios. Ku bon Dios bendishoná nos. Awor ku mi ke pidi nos pa nos por resa, nos kada un individualmente. Ban pidi Dios pa yuda nos balansá e kosnan di nos bida, pa evitá ku nos ta muchu okupá i no tin tempu pa Dios. Ban pidi Dios pa nos pasa tempu di kalidat kuné i reflekshoná i deskansá for di hopi drùk di bida. Ban pidi Dios yuda nos pa nos por sosegá un poko i ban pidi Dios pa nos por ta den konekshon kuné 24/7. Laga nos hasi un orashon, nos kada un personal, anto despues mi ta klousurá ku orashon. Laga nos resa.